abonchoreria abakore biashara ao imiye chiro ya Nyakoe yegotoka imiye gode Nyakoe county ya Kisii niko bare no mogoko magiga ya abateneri b'ekiciro kura ase county ya Kisii woeso kyana guchigokoria obochoria obunya imiye chiro eyiga ya Nyakoe nona boigo bari bachoretwe na bari batachoretwe niko bare no mogoko anne mono asinye ncho yo bonchoreria bwaretirwo obunya imiye chiro Nyakoe asobere tinga kichabu cyo kumwakira umugavana Paul Simbara tingambye mono asinge nchokoreta ubunchoreria asichiciro anene mono yokoreta ogwochorwa kwa barayi abanya abachikura chiciro ase myaka 3 noera boigomba tabuna nigo barra nigo baru chinga tikreta vauti anene mono gwetani ase myaka ya magiga ikibatanya korra ase chikura chagetu ase ntirere yo bwene no bwasioku agwo nonye bari batere chikura aba ose bari babwetu wancherana amatokyo ayasogetigwa mono batinene bechiciro ase county ya Kisii. Mbia mona sengencheli bageli litangani kabisa nkoira neliwe governor yeito Simbara timbia mono asengenchege nteke tutamaete kyanyare kwa introduced kyanyare kunyara nande mbia mona semo director ito onyarete kunyara koba gagocha koba mo gotobera keroria ase chikura kyanyarete gwako chikura kyanyarete gwako ichage aso bosibole amono obosibole ekiagera kero omonto iga agetakaritika na inche ningogeta ase bari banchorete na mono kabisa ningogete nyare gokorera abantu egasi ekiagera kere banchorete mba entrusted onchora kobo women rep mbia mona sengenche na bari bonsi banyakoe na washukuru ngotenga mbia mona sengenche okonchora mbia mona sengenche chikura kyalenge chobosibole amono obwororo mbia mona yamona soko ngali gabeli asama letengo Dominic Obegi na inche nda sesemo ya youth igore na inkora no mwesimu wetu no mbiyamo naso gotoretera ba baito wa Nyakoe ba korera ba korto bochoria senchirengia ya masikane bwasio okero monto na eso bogete no bochori bwa korekanete yotoro na mbiyamo abantu beto Banyakoe ngo basaba tubwatira naso burayo mwato ete miaka 3 tokore gaso bomo aso moja tushirikiane pamoja kwa isoko yetu. Mungu awabariki. Kurgu John Mururi Morias nanje nalengi bune youth representative chikura nchage tubuya njigo nambete namba 2 lakini na to yombwe to koboko nandi chikura chage tu chitabwati mangana ndonse amangana yaba ntubako nyo batari chikura nchibire nchikora tegenda kuna asenge nchire yete bwati boge kabwata Nyakoe nabantu abange bakuri town igo ntoko nyako chora muntu kuru ward yende tumubika abantu bali bakoni abana biasara na bako chora murayo boko bara igo nje na ruji kure mbuye chirete nandi ngeto yombwe to koboko ndiyamo njeno monya biasara Nyakoe nande nalenge candidate ya youth representative Nyakoe market na akere tuchikura lakini ndo oyo mwaka ipuka kobo mushindi na nento amoeto koboko isichikura jiri tu agete to kwira nelie director Mose so bojoli bwa korete ngamba korete bojoli borobuja nande nto isanegete gwekerabu nigo twaira ne ngambia mono no rio isigete gochorwa Dominic twamoeto koboko to komotenga tubwaterane amangana twalo jokole se chiro ko gandele chiro itu ya Nyakoe ntuba to kubwaterana nere chia chenda chetu tomwe tole chiro ya itu ya Nyakoe na kira asuke motu na ande tonyale korose lwe chiro rengia bia mono ni anko Cosmas Tabu na inche ni gando omukorie biasara Nyakoe chwakali mali ni atokoira ne byomurayo itu Simbara tingambia mono aso abachori twanya tutokora se chiro ya itu Nyakoe twanya tutokora bara ibako nyagotora se miaka 3 ntori no bwene nga ogoncho ngo chiko baro kuyamono eria bintu byare ko biya etokore Simbara tinambia mono asayo nsibyaga ndete koba mbia mono asaya makana ko bagingo kwana otawatarante kiroge tu alengo borinje na choni lakini choni agachaka ngakira nso kwa sababu ekurero rasima ekirobegete masakara oime na rasima obu kosobwe igogente kana nje ndakira bangira ba minto bali bangate kura na ndene na basaba na bakere mbia mono kwa sababu nje na ruseti chikura 10 lakini bachori orombia bwa koretu na ande kerengero kia bete na mato koboko katanga boro tangani ntutubegete amasakara emuna chikura jintwebeire lakini ntoko boko ntoeto urioro agendere gasibia na ande tubobwateranisi tubobwaterane bobo bachori obo echire agendere alina abwate na baranje ko mosire kumaega tubwaterane bachori ombia bwakire esinyakoe bia mono wake kura kende gia kabere tate wake director ito Mose otenenete ase chikura se kene chiakirwa se obosibole no bwasioku utabwati ncherende yonse kende ngwa kera bana inchingambu ya mono asoko roranga choni na isaine kora echiro ya Nyakoe na atebire ngambu ya mono ase muri mwesi na ndega sini nkore
amo nainwe asekere sekta emechandero yonsi inyare ko yesugurikira gombi ya mono mbiyamana aso murayo ito simbala tie gavana asengenje yogo talenta roborabu ntu amaete buna abantu ngochoru bale chiro bache kuwakirisa gichiro obachori twakorete nigo twabakorete aso bene no bwasioku na nda abatu achorete nigo tuisanegete na barabu buna na barache gotora ase miaka etatere mutwe tiga tubwaterane ase chire ito yanyakoe konya twabeire ase gesunte ime tutamanyeti astoko na stogochi omurayo ito twakoire ne irimbi yamana na ande mbiyamano sana soko talenta roborabu. Biamuna singe chokore bire bya gone chinga kicha kwa ndira gusanga amone nchwe vina Kisii Hot TV. Tobata se emitandao kere tinse mo Kisii Hot TV. Nche ngoro kwenye Dennis na bugoncho na ngari kukuri kuntu kwa nda saboni gana achire tumira ne chinga kichinde.